Zoo tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nawb. Hnub no peb tuaj mus khawb nas na, nas seb puas pom nas na, xub nas na, rau thooj saum no na. Ub, ntxhab tiag tiag li, nce tsis tau li, swb swb los. Nce phab no saud, phab no ntxhab kawg li. Tseem yuav mus xauj saud na, mus khawb saud seb zoo cas. Xub nas nyob saum tsob tshoob saum no na, tseem npaj mus saib na. Cas nce kiag puag hnub tuaj txog kiag qhov chaw no na, tab tom rau sib nrog khawb na. Qhov loj tim no, qhov dub tim no lub qhov na. Rau xyoo no, no tsis lub tom sab tom no thiab, no tsis lub qhov tom no thiab. Rau sib nrog khawb. Ntws lug no rau hauv xwb. Khawb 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 ib hnub tsam no txog thiab, tab tom txog no. Sib pas ces nti nti hauv tuaj na, muaj siab tiag tiag, khawb siab ua los na. Khawb puag saum no ti nkaus no. Tshum ces nti nti no tuaj na. Muaj siab dhau, tus twg tus xav tshum kom paub seb zoo cas na. Pab no kawg ntau tiag, ntws lug no rau hauv na. Li 2 xuab moos no, qhov no. Tus siab ntso lawm, yam tij tiag tiag lawm. Cia seb puas pom tawm li cas na. Siab saib na. Txog tiag tiag na. Nyob hauv no, tau kiag lawm. Tiag, paub soov soov soov. Paub soov soov no. Mas thauj los peb saib zoo cas lawm. Tau kawg nkaus lawm, qhov no hauv lawm. Tshuav ib tug hauv, tab tom ua hlua xyoo tus no. No yom. Loj tiag, ua dab, tus ntse tiag. Koj tau nti los, kav tsij ntxeev tiaj los ntag. Kim kim, tus ntse, kim kim. Tuag kav liam. Yeej tuag koj pem lub. Tej ua tsis tau. Hais tau dawb lug koj tuaj pem xyoo no. Tsis nqa kiag pem nrad. Tus zoo. Nqa mus hauv. Nqa tus no. Kuv nqa. Loj phem. Tuav niag mus loj kawg. Muab kuv tuav. Mus loj loj li. Ntawd kuv mam ntsia has tau txog puag pem tuaj. Ub, lub cev los tas lawm. Laiv kiag ob tug, ib khub na. Loj tiag tiag. Mus ib puab tus no. Loj ib puab thiab. Nqa tag nrho. Koj tiam ces mus lauj. Xa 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 xa. Ib tav su dua lawm. khaub tias ces yuav pais tsev lawm. Koj noj hauv na. No kuj yog mam kawg na. Khaws ib xub tau ob tug, tug mus tug txiv na. Cov vus khawb, lub qhov no na. Koom khawb cov no. Qhov no, qhov no muaj ob tug na. Tias, ces yam rov qab lawm. Khawb tau kiag ob tug na. Coj los tso ua ke ib ntxaig no. Tus tom ntej no tus txiv na, tus no yog tus maum na. Los kawg. Txog kiag tsev na. Ob tug na. Tus ntawm no yog tus maum na. Tus maum muaj ob lub ib na. No yog tus txiv, tus txiv muaj ob lub tsib na. Nyias tag nrho yog plaub lub rau lawm, ob tug no loj kawg xwb. Tus maum sab tes muab rub sav sab tes zog, txheem tshua sab tes laug tom na. Loj kawg, khi tsuas khi me nyuam npua na. Ob tug nkaus na, ib xub, ib xub ces khawb ces lawv ob tug no kom liab txig cov no, lawv cov loj loj liab txig na, plhu liab liab na. Tus maum ib nyuag txho dawb zog, tus txiv txho dub tus txiv.